Zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hmo no kuv kuj rov qab los hais zaj paj muag vim tias kuv twb tseg tau ob hmo tsis los hais los los, tab sis hmo no no ces kuv rov qab los hais zaj paj muag na vim tias kuv twb tsis khoom es cov muab paj muag tuaj los zam txim pub rau kuv thiab. Tsis tas li ntawd los kuv muaj hauj lwm ntau ntau es kuv twb tsis khoom los saib nej cov ntawv na, es thov zam txim os los. Hmo no kuv yuav los hais zaj paj muag muab tuaj ntawm ib tug viv ncaus. Hnub no koj lub kua muag mas poob thiab koj mas tig khuv xim ces lig rau koj lawm mog. Yog ib zaj paj muag kuj muaj qhov tu siab kawg nkaus thiab os los, es txawm kuv hais tau qhov twg tsis zoo los zam txim pub rau kuv na mog. Hnub no koj lub kua muag mam li poob thiab mam li mob koj lub siab, ces kuv tsis nyob tos koj lawm na mog. Kuv nim ntshai tswj tsam wb lub neej mus tsis kawg, es wb lub neej nyob tsaus ntuj nti thiab ua rau wb kho siab khuav tsis xav ua neej nyob. Es kuv thiaj tsa hais koj ua luaj, tab sis koj hais tias kuv txawm hais npaum cas los yog kuv khib koj es kuv thiaj hais koj xwb. Hnub no ces kuv twb ua tau ib siab txiav txim siab ncaim ntawm koj mus lawm. Suav txij hnub uas kuv ncaim koj lawm ces ntshai koj yuav nyob tau kaj siab lug thiab koj yuav nyob tau ywj koj lub siab nyiam. Kuv zoo siab heev li rau koj uas koj mus txog koj txoj kev ntshaw thiab koj lub hom phiaj. Kuv yeej tsis tu siab rau koj, tiam sis kuv zoo siab rau koj xwb os los. Wb nim yog txij nkawm ib zaug los kuv tu siab hais tias kuv nim tsis yog tus uas koj hlub tag siab tag ntsws es koj lub siab thiaj li tsis npuab kuv thiab tsis xav ua zoo rau kuv. Peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, kuv yeej xav kom kuv tau ib tug txij nkawm zoo hlub hlub kuv thiab coj lub siab ncaj ncees rau kuv. Txawm hais tias yuav txom nyem npaum li cas maj mam khwv yeej yuav tsum muaj, tab sis yus tau tus txij nkawm uas tsis hlub yus, twb tsis xav ua zoo rau yus, ntsia tus sab nraud muaj nqis tshaj, es yus thiaj tig rov qab mus ua poj nrauj los zoo kawg. Qhov uas wb tsis tau muaj tub ki khuam tes khuam taw, es ces wb nyias mus nyias raws li nyias txoj kev ntshaw es thiaj tsis lig rau wb os. Txawm wb lub neej los nyob ua ke sij hawm luv luv ib lub xyoo xwb los kuv yuav nco ntsoov cia hais tias kuv yuav tau koj ib zaug, tiam sis koj lub siab tsis ncaj ncees tsis hlub kuv tiag. Ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no puas muaj tus txiv neej twg siab ncaj ncees thiab hlub tiag lawm os? Ntshe tus neeg ntawd ntshe yuav tsis muaj ntxiv lawm. Kuv tu siab rau kuv tus kheej kawg nkaus hais tias cas yuav yug txhaum los yog ib leeg poj niam, es yus nim ua zoo rau luag npaum cas los luag ua phem rov qab rau yus npaum li ntawd. Yus nim ntshai ntshai tsam neej puas tsis xav rov qab mus ua poj nrauj nyob, kom poob ntsej poob muag thiab yus niam thiab yus txiv txaj muag rau teb rau chaw, es yus thiaj li ua thiab hais tag npaum. Hais npaum cas los luag hais tias yog yus khib thiab yus mob siab es yus thiaj hais. Hnub no kuv tsis khib koj, kuv tsis mob siab rau koj lawm, es koj puas tu siab? Kuv xav hais tias koj yuav zoo siab heev suav txij hnub uas kuv ncaim koj tuaj mus. Tab sis hnub no kuv pom koj lub kua muag poob, ces kuv xav hais tias ntawm koj tus kheej nyuam qhuav mob me me xwb os los. Kuv ib txwm hais rau koj hais tias kuv thiaj yog tus hlub koj tiag, tus sab nraud ces nws tsuas yog lam dag ntxias koj xwb, thiab lam dag ntxias kom wb lub neej puas, lawv yeej tsis hlub koj tiag. Yog tsis muaj kuv lawm lawv yeej tsis yuav koj, puas yog li kuv cov lus hais? Hnub no mus tsaws ntsais li kuv cov lus hais es puas txaus koj siab qhuas thiab os los? Hnub no tsis muaj kuv lawm lawv puas hais zoo rau koj, lawv puas hlub koj lawm os? Tsis muaj kuv lawm, koj saib koj tus kheej koj tseem txom nyem siab ntsws tshaj thaum tseem muaj kuv nyob es koj hais tias kuv nim nyob khuam koj tes khuam koj taw es koj thiaj tsis tau tus neeg uas koj hlub thiab koj ntshaw tshaj. Tab sis hnub no tus neeg uas koj hlub thiab koj ntshaw tshaj nws puas tseem hlub koj? Nws yeej tsis hlub koj npaum li qhov uas koj hais. Koj nim tias kuv yog ib tug poj niam uas tsuav tshaj plaws, es txawm hais tias koj cem cem kuv tag es yog thaum koj zoo siab koj lam hais ib nyuag lo lus hais tias koj hlub kuv xwb los kuv zoo zoo siab. Tab sis hnub no koj haj tseem tsuav tshaj kuv lawm. Koj yog kuv tus txiv ces kuv raug koj dag los tsis luaj twg, tiam sis koj mus raug tus sab nraud dag ces kuv xav hais tias koj tseem tsuav ntau tshaj kuv lawm thiab os. Hnub no luag tsis hlub koj es koj tuaj thov npaum cas los kuv tsis rov qab nrog koj mus lawm. Koj nim txhos cuag ntua thov kuv niam thiab kuv txiv kom kuv rov qab nrog koj mus, es koj mam coj zoo thiab ua zoo rau kuv tsis coj li qub. Kuv ua tau ib siab lawm nawb mog, vim kuv mus nrog koj nyob koj twb tsim kuv lub siab lub ntsws lwj tag. Es hnub no kuv twb rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob lawm, ces li cas los kuv yuav tsis rov qab mus nrog koj ua lub neej. Vim hais tias koj tsuas yog hloov koj tus kheej nyob rau tam sim xwb, ntev mus koj yuav rov coj li qub es cia koj mus nrhiav kom tau tus uas koj hlub tshaj. Ho nyob li ntawm kuv, kuv nyob muaj tus hlub kuv los kuv mam mus, tsis muaj los kuv nyob ib leeg los yeej tau. Nyob rau tam sim no kuv tseem chim siab rau koj tshaj plaws. Sib nrauj tag lawm ces nyias mus nyias nawb mog, tsis txhob qhuas kuv tes thiab qhuas kuv taw. Mus txoj kev twg los koj tias kuv tseem yog koj poj niam, tiam sis wb twb sib nrauj tag tsis tsim nyog koj yuav hais tas li. Kuv twb tso koj mus raws li koj lub siab xav thiab siab ntshaw lawm, es txij hnub no lawm tod ces koj thiab kuv wb ces zoo li neeg twb tsis sib paub dua. Nyias yuav mus qhov twg los nyias mus nyias es tsis txhob tuaj cuam tshuam kuv lub neej ntxiv lawm nawb mog. Kuv chim siab rau txiv neej tshaj plaws. Txawm hnub no kuv rov qab los ua poj nrauj los kuv yeej tsis xav tham ib tug txiv neej li lawm, vim hais tias tus neeg hlub tiag nyob rau hauv ntiaj teb no ntshai tsis muaj lawm, tsuas yog tshuav cov neeg uas lam hlub yus thaum tshiab xwb. Thaum qub ces lawv yeej tsis hlub yus tiag lawm. Cas yus yog ib tug poj niam es yus tsuas zoo yam li lub paj tsuag tawg tshiab ib vuag dua, ces yuav ntsws thiab yuav zaus, es thaum tshiab tshiab ces luag thiaj nyiam, thaum tshav ntuj ziab tuaj ces ntsws lawm ces luag tsis nyiam lawm. Cas yus yuav tu siab rau yus tus kheej ua luaj. Hnub no kuv rov qab los ua poj nrauj nyob, kuv nim txaj muag rau kuv niam thiab kuv txiv, kuv nim txaj muag rau kuv tej phooj ywg uas yus ib phaum loj hlob ua ke, luag nim mus ua lub neej nyob tau kaj siab lug, ho cov tsis tau mus ua neej los cas luag twb tseem yog hluas nkauj. Ho cas yus ces yus twb yog ib tug poj nrauj lawm, cas yuav tu siab rau yus tus kheej ua luaj li os. Yog ib hnub twg koj hnov txog kuv zaj paj vuas, ces koj ua ib siab nawb mog. Txawm koj yuav tuaj pe thov npaum li cas los kuv yuav tsis rov qab nrog koj mus lawm, vim koj lub siab tseem yog lub qub, koj tus cwj pwm tseem yog tus qub. Tsis muaj hnub koj yuav rov hloov tau los ua neeg zoo, es kav tsij mus nrhiav kom tau tus zoo tshaj plaws thiab hlub koj tshaj plaws nawb mog. Thaum kawg no kuv zam kev pub rau koj lawm, es suav txij hnub no mus ces koj tsis txhob cuam tshuam thiab tsis txhob hais tias kuv yog koj tus poj niam lawm los. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, ntawm no yog ib zaj paj vuas ntawm tus muab tuaj ntawm tus viv ncaus, tab sis kuv yuav tsis hais nws lub npe vim nws tsis tso cai rau kuv hais nws lub npe os los. Es mas nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, txawm kuv hais tau qhov twg tsis zoo los zam txim pub rau kuv nawb mog. Thiab tshwj xeeb yog tus viv ncaus, koj zaj paj vuas kuj ntev thiab tab sis kuv thov zam txim, vim hais tias kuv hais lig lig xwb es kuv thiaj hais tsis tas koj zaj paj vuas los zam txim pub rau kuv nawb mog.